Augustine Teron aphan piso ke-en kechokche ajoine aron ateng pen kangsai pon. Nilip constituency kaparlo angkang Chokihola Longkam Phangcho arong amekar Augustine Teron piso ke-en banghini ajoine Aru achiklo niphai kre-throksi arni aron ateng pen Nilip so-arlo asong atum lapen rong asar GB, SGB rat atum ahin pen kangsai pon. Chokihola ahavar Longkam Phangcho arong amekar Augustine Teron lapen Anjali Terangpi atum banghini atum angbong lamki lamphong kecheng kedamtang 2022 aningkan Matijong achiklo niphai kre-phli arni pen Augustine Teron abang amethang apiso lapen asomar atum aphan okangse bang apiso asomar dolor si Augustine Teron ke Sika Terangpi aphan kopi koson pen lone si pondetsi rong pen akaprek adim dodam koklo. Labangso alam kapatiniji aphan Augustine Teron achor Anjali Terangpi abang methang hem isi donrap do-an atum aphan birta chipisi chingvai linglo. Aphi Nilip so-arlo asong atum ahin pen kangsai dunji aphan rebomlo bonta longle reklo. Amat ingsai longle reklo bonta pini Aru niphai kre-throksi arni ansi adai kedovek Augustine Teron lapen akibi Sika Terangpi atum aphan longsi ingsai ponlo. Aklengpi Anjali Terangpi aphan lapen asomar bangkethom atum aphan chiklo jonvang tangka 4000 chipidunpo lapen apreng do-an ta tupo pusi chechaklo. News Desk Report, Time News, Diphu. Ji chinghonji pusi alangli nelitum athengno chechaklo. Jongsi laso nangtum pini kechingki chingvai aputhak pen kopine ako nangchetongthuthedet pute nangtum ahin pen pilo puthu ke? Ahoklo lake, athe nelitum so-arlo aphansi lapuson akesung nangkepidangdetlo apot nelitum abangke laso kesung ke anut kaprek sitame papho nangne, lapen anut kaprek sita lahai kesung along ke chechakjedetji aphansi so-arlo asong nelitum kacheseng lapen karjaplo apotsi jongsi alangli la nelitum athengno lapen alangli asomar aphan kachechak ateng pen peplengpedet pulote puthot nelitum reaction sitame alangliphan ingsai thu nangkok. Kedamtang nangtum penan arji ding pen nangtum ingsai thekthere aputhak ke koson pensi nangtum ingsai thekthedetlo, an arji keding abangke? Alam abangke Augustine Teron hem avedetlo. Hem pen kajui apotsi nelitum so-arlo dinghak apotsi alangli kedo kedam aling ke choridun thekthedetlo sitame non abangke nelitum ta pulo athe rat pen a-comments abang charjulo dak apotsi athe tangka abang det pu alamsi nelitum penang an charjulong apotsi Augustine Teron aphan kachiningri pen laso alam klar abangke nangchipi nangji pusi pini nelitum athengno vang. Kelang ita nelihin pen pilongle pini poisa, poisa pidet pensi nelitum aphan akangsai bon cheklo. Pu ajoine pensi nelitum aphan pressure nanglelo. Lasi ahok alam. Apak la ningje pusitame halatum keningje abang ta lake dampri damphru pini alamlo. Ahok alam pen ke so-arlo atum nangkangsai pusita alangtum aphan neli poisa kevang pen le alangtum aphan padoklip lapu kali. Athe neli ta poisa pilongle, labang ahok alamsi neli non media kadokave atum along aphanta neli klardak pen neli lamthe nangchipidunlo. Te nangli aphrangsi nangli hem, koson nangli somar, nangli hem asor atum aphan, abarim atum aphan ke nangli ahin pen kechelang ponji aphan nangli ahin pen chechak ponlo ma? Lasi neli chechak ponlo. La chiklo jon osomar atum aphan kecho kejun aphan abang neli 4000 an, hupu pen anat cheraisi nelitum 4000 an abangke chiklo jon angbong pen la neli achiklo jon abang chipi ponpo pusi neli chechaklo. Te la non lapen ako la osomar atum aphan aklengsi amen lo Vilasitu, lapen rong amen abangke Dhorom pusi ye, lapen dunthu abangke Sermon Teron. Lasi neli abangke la longle kadokave along sitame, la osomar aphan abangke longle abangke patta punon ajat punon sitame neli chechak ponlo. La sitame. Te la non akimi abangke nangli non aphi kechevanthu abang aphan ke nangli laphan lang ponthu pamepo putong. Oh, lata lang pon pamepo. Ta nangtum kedo abangke prekjampo bodi. Kedo abangke prekjampo. Sitame la longni aphan tame nangli. Akai angbong abangke, la osomar atum aphrang aphanta. La neli kai dotik abangke neli chelang ponpo. Chiti telo chevar avelo payal gadi non aphi abang aphanta. Varno dakpo. Lasi banghini aphanta la kanghon abangke pahomanpo, neli le pu le pharo angbong pen pu seta pu nanat sitame chelang ponbompo.